Nigo yabo mogoko munene rituko lya rero gusenkemo ya Moticho ebunge ya South Mugirango maiga ya mateye mukonyi wokwagachirwa enyumba amo no musamaria omuya okorkwanga Robert Mairura oyobwate eganga yogochia kuboria ekerugo kyobochumbe ase ebunge yo ya South Mugirango bali banyora ogusiroko nigo bamwakira Mairura ngambu ya mono ase base bamuboria nga agenderere gusira balia batari kwenyara nechinga kiboigo balireira yogochia kumusira asobochoryo bonene ebole ebosio muriketo Apolinaris akama nali norobotioru unenjera ya mayugusira na guchenchia chinka chiria chitari kwenyara ngoli tukulia rere amate ya makurwa asensemo ya Moticho ebunge ya South Mugirango yako kerobokonyi bugusiro kwagachirwa enyomba amono yubwate ganga yuguchekulie kero kyobojumbe asebunge yo Robert Mairura perali bageriga asukumwera neli mugambi Robert Mairura ari maarufu mu America ngambu ya mono ikiagera ambwatesiri ande nkosaba Nyasaye amubwatesi amoseseni kabisa kene ngionda amwe ogumbo amaseseni otunda amutigere ikiagera okorire gwakira umugambi mbuya mono sama yaya nkoreire agendere kotwara moyo oyu akonye bari batabwati ngero mushimi wa mbuya mono asokworo kengenje ngiyabune yogokonya abataka bari batari kwenyara bari zero bono koru zero to somebody all from nobody to somebody bago kwana negeta seni keganigi ya mateyo yabuli Robert Mairura kwagendera gusira chinka chiria chitari kwenyara ikiagero murayo muyano ulio goika abantu bayange mugambi nabachite kero nasiriti omwana one akaika agansira nanda akaligereria muchioyo akaroranga obulemeru mboroboke onekeraro obulemeru mboroboke akalieiranga oikaike ache atubwatesi korakoraki osirio obulemeru oburu muchioyo mugambi akaroranga mbia angagachire nyomba agaiga nande nyomba buna moroche yagachiri yatenenire yarire engora ni Robert Mairura mweshimi wa ngambu ya mono na inde tabase kokeyo egia amente egia mentake egere abantu nali bakoranga serious yana nali tokonya abantu ba South Mugiranga singenjo bono wamwira ru America achenji bogirange ba America Kenya nande South Mugiranga echenji abenga chinga kecho nige gati y'abasawo baikirana kobakerori bokwagachyo nyombe yo bagikere bikora by'abarayi gutumika basae asugwikirania iganga ya siasa chiabo bata mangana ya gunisimu basae bakogorwa kwanyanga nabo bakoira chibura buru ase mesangerekano ya balayi nabaraya bainyete kogora ba jigunsimu mbari batatageti magenderero kwanyoro omonto omurayo reta magenderero obwa abwate meeting ya yarete kobanga igoro ya magendero kwanyoro nga gunsimu bantu bagoriru bachire basaririe mukutano oyo igoro reti mno mukutano gosarekana magendera asari that is going on kutumia vijana vibaya. Mimi nataka tu abolish hiyo iishe kabisa because hiyo gunism ndo nafanya watu wetu wanauawa gukorera nigi amati yalireire yo gucha kwenekya buna nkomusira bale Mairura nere kwenekya buna ndoto ya y'obujumbe ngoikiranere nkoboria abantu ba minto ba South Mugirango tigatoligereria omugambi obwata maroro tali omugambi obwate mission omugambi buno ego gokonya abantu tigagendere gokonya iga nande kero togochikomoira aria bunge nagendere gotokonya mono kobwa buna gotokonya bono iga wa mimi yamo samangana gwakorire 2027 na bweka kikura kiao chonzi ipi na tusaimere 2027 ko lipoteregeta Senigen Soko TV kurwa sebunge ya South Mugirango nchere tana Apolinaris akama